Oui, ça se passe super bien depuis que je suis arrivé. Les gens, ils m'ont bien accueilli. Et voilà, donc je me sens super bien. C'est vrai qu'il y avait d'autres qui étaient à l'équipe nationale et il y a eu effectivement beaucoup de transferts. Donc jusqu'à présent, c'est vrai qu'on a joué à peu près, quoi, quatre matchs ensemble, mais je crois que ce n'est pas suffisant. Mais comme le championnat, il est encore long, je crois qu'on va se ressaisir. Es ist ein Klassiker, schlechte Resultate in der Vorbereitung und dann nachher Top-Resultate in der Meisterschaft. Das weiß ich aus Erfahrung und schlussendlich, die Resultate sind ja nebensächlich. Was zählt, ist die Leistung. Und wir haben immer gewusst, was wir können. Wir haben auch ein paar neue Sachen ausprobiert in den Trainingslager, in den Testspielen. Und das ist klar, dass dann noch nicht alles läuft. Aber ich nehme es lieber so, dass in der Vorbereitung die Resultate weniger gut sind und nachher dafür in der Meisterschaft top startet. Ja, die sind irgendwie schon sehr gut integriert, habe ich das Gefühl. Also ich habe so das Gefühl gehabt, dass die Mannschaft schon länger zusammenspielt, und es macht Spaß und macht auch Lust auf mehr. Ich hoffe, dass wir so weiterfahren können. Einmal mehr haben wir gezeigt, dass wir einfach die Mannschaft sind, die man muss schlagen in der Schweiz. Und es ist uns heute gelungen, wirklich gut zu starten gegen einen unangenehmen Gegner, einen Gegner, der viel Qualität hat. Und wir haben sie eigentlich dominiert. Und eben, das ist sehr gut, sehr, sehr viel Positives und das nehmen wir jetzt mit für die nächsten Aufgaben.